Assalamualaikum. Hi everyone, welcome back to my Nazala channel. So kali ini aku mau bikin video squishy dares yang kedua. Kan kemarin aku udah bikin squishy dares, tapi itu ada Alicia. Kali ini aku sendiri. Ya jadi kalau kayak penasaran bakal kayak gimana videonya, let's keep on watching. Jadi jangan skip video ini dulu. Jadi aku udah siapin tas nih. Ini isinya squishy yang untuk aku dares. Dan ayo kita mulai daresnya. Yang pertama adalah tarik squishy sampai putus atau sampai defect. Maaf banget aku nggak bisa ngelakuin gitu, tapi aku cuma bisa pakai squishy yang ini, yang kayak apa sih, aku nggak tahu. Jadi aku bakal tarik sampai putus. Coba dah. Kalau emang sampai ini udah defect, aku nggak nyadar. Aku bakal tarik sampai bener-bener putus. Ya, oh my god, oh my god. Jadi ini isinya. Emang ini aku biasanya cuma squishy buatan aku karena nggak bisa ngelakuin pakai squishy yang asli. Untuk dares kedua adalah apa ya, kasih apa, air ke squishy, kasih squishy ke air, dan aku mau ambil airnya dulu. Dan ini aku udah siapin airnya nih. Dan aku bakal masukin squishy-nya. Maaf kalau nggak kelihatan nggak sih? Nah, oke kan, ini kan airnya, dan ini squishy-nya aku pakai replika Ibloom Peach. Oh my god, basah. Oke, aku udah masukin. Katanya yang ada malah tambah slow rising. Oke, jadi ini hasilnya. Untuk dares kedua, dares ketiga maksudnya, gigit squishy sampai 20 detik. Aku pakai ini, harus dianggit ya. Pakai apa ya? Ya ini deh yang tadi. Jadi 10. Pahit. Dares keempat, dudukin squishy sampai permainan selesai. Jadi aku pilih ini. Dan squishy untuk dares selanjutnya ada dares yaitu injak squishy sampai 40 detik. Jadi aku pakai, kalian komen di bawah pakai ini, kalian di request sebelum ini. Berhentiin skip video ini dulu dan komen di bawah squishy apa yang harus aku injak. Aku milih yang ini aja sampai 30 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan ini hitungan 10 terakhir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berarti ini 10 jadi. Dan
ini squishy-nya gepeng tadi. Dan selanjutnya mungkin aku nggak usah sampai selesai kali ya, karena kan nanti aku belum siapin gunting. Dan ini squishy-nya guys, gepeng. Dan selanjutnya cuci squishy, cuci. Oke, aku cuci pakai yang tadi. Apa aku pakai yang ini aja atau pakai yang lain ya? Lalu aku mau peres dulu. Ya aku pakai ini aja. Ini sabunnya aku udah siapin pakai sabun Lux. Dan ayo kita mulai. Op. Dan ini jadi terakhir gunting squishy. Dan aku udah siapin guntingnya. Dan aku bakal gunting yang tadi yang mana? Oh, ini udah nggak slow kan, aku slow banget. Jadi aku gunting. Kalian komen di bawah harus gunting squishy-nya atau enggak. Oh my god, ini aku mau gunting. Nih. Oke, jadi segitu aja video dari aku. Jangan lupa untuk like, subscribe, and comment. Maaf kalau aku grogi karena di sini banyak orang, jadi kayak aku grogi gitu. Jadi kayak aku berhenti stop. Dan ya sampai segini aja pertemuan kita. Dadah.